Короче, дуҫтар, бына мин яңыса йоҡонан торҙом да бит. Вообще кисә хәтәр ныҡ арытҡан. Сәй эсергә йөрөйөм. Бер нәмә белмәй ятҡаным да йоҡлағаным, прикиньте. Даже душ та керә алманым. Хәҙер тәмле итеп сәй заварттым. Ҡарағат япраҡтары менән. Сәй эсәм рәхәтләнеп тороп. Душ керҙем, йыуындым. Сәсемде тараным, если что. А то күптәр яҙалар, сәс тарамайым тиҙәрсе. Мин вообще-то сәс тарайым, дуҫтар. Вот просто үҙе шулай, ойошҡан һымаҡ. Белмәйем нишләп алай. Вроде тарайым, эйе, ә үҙе сәс как будто таралмаған, ойошҡан һымаҡ. Прикиньте, нишләп алайҙыр, белмәйем. Прикиньте, дуҫтар, беҙ ҡайтыуға әҙәт. Бында капец булған, капец. Хәҙер күрһәтәм. Ана күрәһегеҙме, иҙәндә ҡара точкалар. Ул весь үлгән ҡырмыҫҡалар. Мына. Мына, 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 мына. Ҡарағыҙ. Бында целое кладбище үлгәнских муравьев. Короче, мин быларҙы травить иттем бит инде, әбәтәй. Ҡайтыуға весь үлешеп бөткәндәр. И ҡайһы берәүҙәре һаман да тере йөрөп яталар. Представляете ме? Уже әбәтәй 2 ай шул муравейҙарҙы выводить итә алмайым. Короче, нимәләр генә эшләп ҡараманым. Һеҙ советовать иткән средства ла, анау теге Великий воинды ла весь һылап бөттөм иҙәнгә. Һеҙҙең советығыҙ буйынса борный кислотаны ла ҡуйып ҡараным. Тоже үлеп бөтәләр ҙә опять яңынан килеп сығалар. Короче, нимәләр генә эшләп ҡараманым. Сода, кофе, весь эшләнем. И прикиньте еще нимәкәй, дуҫтар. Алар сволочтар минең гөлдәремдә оя эшләгәндәр. Прикиньте, мына ошо матур ғына фиалкамда оя эшләп оялағандар. Мынау бахыр ғына гөлөмдә тоже весь оя эшләгәндәр. Ана унда весь ерҙе бит перерыли ҡырмыҫҡалар. Гөлдәрҙә оя эшләгәндәр ҙә бит. И рәхәтләнеп йәшәп яталар минең гөлдәремдә. Прикиньте. Вообще кошмар какой-то. Дуҫтар, беҙҙең һаман да чемодандар не распакованы. Кисә весь иҙәнгә ташланыҡ та йоҡларға яттыҡ. Ой, Аллам, быны я Хоҙай разбирать, дуҫтар. Әллә күпме кейем алғанбыҙ. Как будто бер айға барғанбыҙ мени. Вообще дурактар. Кейемдең бит 80%-ын вообще кеймәнек. Славься, Отечество, наше народное. Эй, Еще кем запутался. гимн йырлай, йырлай, честно Я, И молодец, инде. Ты патриот, что ли? Да. Крым наш. Ольет. Бына беҙҙең завтракка ни сосиски с күкәйем. Азалияна кетчуп таптырып бәрә хәҙер. Что делаешь? Перемешивать. Альберттың завтрагы ошондай. ПП салат из ни? Блин, башҡортса нимә була әле ул, свекла, Альберт? Бәрәңге була. Юҡсы. Һин башҡорт бит. Ну, блин, эй! Сөгөлдөр була. Ай, сөгөлдөр, ай. Алиса, музыку! Включаю. Ты не сломай. Короче, дуҫтар, мин бөгөн бешерәсәкмен пицца. Башкирский пицца. Ай, юҡ, алдайым, башкирский түгел. Короче, обычный пицца. Бына мин специально ябынып алдым яулыҡ, потому что күптән миңә ябалар, нимештәр аш-һыу араһында йөрөгәндә ябынмайһың яулыҡ. На, специально һеҙҙең өсөн ябынып алдым яулыҡ. Хәҙер башлайым эш. Эй, короче, иләк менән надоел, уже шап итеп һалам да ҡуям. Ҡамыр бер 20 минут торғас күтәрелә. Беҙ пока эшләйбеҙ машинка. Так, короче, дуҫтар, пока беҙҙең ҡамыр күтәрелгәнсе, беҙ эшләйбеҙ начинка. Начинка өсөн алабыҙ вареный колбаса, мына ошондай вареный колбаса. Шунан һуң алабыҙ копченый колбаса, мына ошондай копченый колбаса. Шунан һуң алабыҙ сыр, шунан һуң алабыҙ, мына мин уже ҡырҡып ҡуйҙым, помидор. Так, бөтөн ингредиенттарҙы дөбөр-шатыр үткәрәбеҙ терка аша. Ҡуябыҙ ҙа, колбасаны ошолай шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп, шап, шоп, и все. Колбасалар ҡуйығыҙ. Ҡулығыҙ менән прямо шап, шоп, шап, шоп. Короче, килеп сығырға тейеш пиццаный бутҡа. Короче, дуҫтар, ҡамыр күтәрелде. 20 минут эсендә генә. Бына пышный ғына булып ҡамырҙарым көтөп яталар. Начинка әҙер, туҡмастаяҡ әҙер. Пиццаны бешерәм, дүрт лист. Прикиньте, потому что беҙ хатта күп ашайбыҙ. Ҡамырҙы листҡа һалдым, төбөнә әҙерәк кенә һалайым соус. Ошолай итеп, размазывать итәм дә тяп-ляп итеп. Шунан һуң өҫтөнә һалам начинканы. Ошолай итеп, шап итеп һалам да. И тоже весь ҡулығыҙ менән шап-шоп размазывать итәһегеҙ. Бына ошондай пицца килеп сыҡты. Ҡамыры нәҙек кенә, начинкаһы тоже нәҙек кенә. Әҙ генә йәлләп кенә һалап сыҡтым. Хәҙер ҡуям духовкаға. Бына хәҙер мин үҙем дегустировать итәм үҙемдең пиццамды. Бына ҡарағыҙ, ул ошолай нәҙек кенә, вообще нәҙек кенә. Прямо настоящий пиццерияларҙа итальянский бешерелгән пицца һымаҡ. Мин бер ҙә итальянецтарҙан ҡалышмайым, тоже шулай пицца бешерәм. Хәтәр тәмле, дуҫтар. Просто тел йоторлоҡ пицца. И вообще тиҙ генә эшләнелә. Бешеп сыға, где-то ун минутта. Блин. Блин. Күрмәгән. Пицца бешергәндә, дуҫтар, бер грамм сәсем пиццаға төшмәне. Потому что мин бөгөн булдым яулыҡта. Сәстәрем йыйылған ине. Это не считается. Короче, дуҫтар, пицца бешереүен бешерҙем. Хәҙер беҙ пиццанан һуң ҡалған бысаҡты йыуып таҙалап тотор кәрәк. Аллаға шөкөр, бар минең посудомоечный машинкам. Ой, мама, кто это? Ой, мама, кто это? А? А? Кем ул? Шрек. Шрек. Шрек йәшел була ла һуң. А? Ну, я Нимә һалып алдың битеңә? Маска. Маска? Мин маска эшләмәйем. Был 12 йәшендә маска эшләй. Банзайчик. Ам, ой, Короче, дуҫтар, кисә һалдым бит инде сторис, что теге бына беҙ Баумана урамында йөрөгәндә, теге жираф менән зебра тураһында сторис һалдым бит инде. Шуның турала вообще ныҡ күп подписчиктарым яҙҙылар. Улар на самом деле мошенниктар. Һеҙ шуның өсөн ныҡ һаҡ булығыҙ. Әгәр ҙә барһағыҙ Ҡазанға, Баумана урамына, күрһәгеҙ зебра менән жирафты, ни в коем случае алар менән фото төшмәгеҙ. Сөнки алар просто һеҙ үҙегеҙҙең телефонға төшөрәһегеҙ фото. Улар һеҙҙең эргәгеҙҙә ошай тороп төшәләр һеҙ. И шуның өсөн генә бер подписчицанан алған алғандар 1000 аҡса, икенсе подписчиктан алғандар 2000 аҡса.